Azul, azul. Lḥemdullah, akka d-tettwalim yuɣal-d ugeffur dagi i temdint n Tizi Uzzu. Di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, i d-neṭṭef ttṣawar akini, ass n lḥedd, 10 nuvember 2024, ɣef 5 n ṣṣbeḥ. Yuɣal-d ugeffur, d ayen yessefraḥen, bien sûr, ad d-teḥyu tmurt, ad yeḥyu lqaɛa, d ayen acḥal ayagi nettraǧu ad d-iwwet. U diɣen, ur ilaq ara ad nettu lǧiha n barrage Taksabt, ça ne va pas, imi acḥal ayagi ur d-iwwet ara ugeffur, tenqes, yenqes mliḥ le niveau-ines. Donc, voilà, d ayen yessefraḥen, ad neḥmed Ṛebbi, ad t-neckeṛ ɣef ugeffur-agi i d-yuɣalen, atan yettruḥ yettuɣal. Tanemmirt-nwen, ass amerbuḥ anda tebɣum tilim. Tanemmirt.